Non neli pi apotsi neli ladak YouTube lapen Facebook along neli isi angtong chepadodun nangkok ma pulo pulote, patudap apor ilitum akorte Litsong Rongphar alangliphan patudap aporsi alangli hem pen raikom asaikhi atum nepon cheksi alangliphan jail pondetlo. Lasi labangso aputhak isi neli tame pini la YouTube lapen Facebook along pen neli isi angtong chepadodun athe abangke lahenlo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang aphan isi ning oipik lapen thedung, ining kejangje dung dokoklo. Litsong Rongphar komat ma pute Karbi Anglong kadokave inglong atok ano kedo atum anta chini. Alangli keduk kelak heme jangre apharman alangli longle phelang keraikompi abang alangli ta inutlo. Lapen alangli setame Karbi akhei aphan kachinghon alangli tame kaike tame keche kebe atum pen kachesongver abanglo. Lasi neli labangso achatai along pen pini CEM Tuliram Ronghang aphan labangso achatai along pen alangliphan neli kipuji abang lapu-anlo. Nangli ilitum Karbi akhei alongle kachesong atum aphan kopi apotsi kenep verlo? APHLC asong aphan kenep kangnang, meeting kepridun, lapen pini anta irire APHLC asong aphan kenam, jakong kethakdun, KSA hamphang asong an aphan thaklaplo, Women Justice aphan anta thaklaplo, pini social organization aphan thaklaplo, rong asar atum aphan anta thaklaplo, pini khei kachesong atum, song throk atum aphan ta pini padokliplo. Kachesong atum aphansi ajakong pabop reke nangli keme-o abang kalilo. Pini Karbi atum akerem ke nangli keluvok pen apotlo. Nangli bang akhei abi kedunjui pen apotlo. Tangka ajoine nangli khei longri lapen nangli det lapen nangli khei aphan ta nangli chinghon thekthedetlo. Nangli pok ajoinelo. Nangli Karbi Anglong Autonomous Council kechari a-ot amatsi avepinlo nangli. Inglong aso kedo adim aklong nang apacherai-et longledetji aphan pu kachesong atum aphansi nangli kenep pulote ali masi avelo. Pini Karbi arat kadokave atum an Tuliram Ronghang alam kroilang ma laho. Pini nanglitum akero, nanglitum akarcho, nanglitum akepahai, lapen nanglitum Tuliram Ronghang aphan kachoro batai batai, rong asar pen chenglok, lapen penang an a-KSA atum pen chenglok, penang Women Justice atum pen chenglok, lapen penang an Women KSA atum chenglok, lapen Team Karbi Anglong atum pen pini APHLC asong pen dodelo pu Tuliram Ronghang along kedam atum an, pini CEM, EM lapen MLA, MP atum nangtum nangnong jumisen ma? Lasi pini neli labangso achatai along pen CEM Tuliram Ronghang aphan kipuji ke lapu-anlo. Nangli lapu kechokche nelitum rat atum nangpuji abang ke. Nangli jongsi Karbi akhei aphan kachinghon pulote nangli lapu keklemkle. Kachesong atum aphan nangli Nep rong, Hingkha rong, Patikuk rong pulote nangli ke keche kebe atum aphan nangli ingho pen nangli ningje haihe ong. Nangli patta pilaplo. Non la keche kebe atum longle apatta nangkehang, media kevang abatai batailo, dim klong nangkehang abatai batailo, Karbi arat atum aphan kether, lapen nangliphan ta nangkether, lapen nangliphan ta nangkachingkrin abatai batai lo. Laso apotsi KSA hamphang asong lapen Litsong Rongphar alanglitum ke nangkachesong lo. Keduk kelak heme jangre alongle apharman. Lasi labangso kachesong atum aphansi nangli neprong. Hala pini keche kebe atum media kevang apak apak atum aphan nanglitum la Karbi atum chesongdundet, Karbi atum pudundet, nanglitum khamkhedundet, nanglitum Karbi atum duklip, madu ta dak chedandunri, nesi siksak lipo pu nangli akamatha kedokok pen ajoksi nangli ke Karbi akhei akachesong atum aphan abang ke nangli kenep kangnang mon-elo. Lasi labang ke nangli chokche. Neli labangso chatai pen nangkepuji abang ke. Lake nangli number one kamatha kechokche nailo lake. Nangli jongsi lapu jongsi nangli khei keduk kelak heme jangre alongle apharman kachesongpi atum, pini keche kebe atum nangliphan nangpherere pin pen, lapen nangliphan nanglangplot pen, nangli CEM kedobom ahut Karbi Anglong alongle aphelang nangkithi keparuhumdun, nangkecheraidunji aphan, la jongsi nangkechedanpi atum lapen nanglilong nangkerapdun atum, nanglilong nangkarjapdun atum aphan jongsi nangli chokche pulo pulote, nep thurong pulote, nangli ke keche kebe atum aphansi nangli ke kaphere. Nangliphan abang ke bang dipokde ta bang thandaklo ke media athengno. Tuliram Ronghang aphan ke parlukrak ta un lapen pasum thutuk ta un pu bang thandaklo. Laso apotsi nangli kachephere. Pini nanglitum Team Karbi Anglong atum nanglitum asap ta lam voi haihe. Laichan Engleng atum lam kevoi chethan ta move. Arju ta thai ave. Lapen lam kevoidun sodak pen voidun haihe. Kopi apotlo? Ladak halo nelitum Karbi arat atum ke nanglitum keche kebe atum aphan kaphere. Laso kaphere ajoine si separate voter list selam nangji puta nanglitum selam thekthedetlo. Pini PGR VGR longle along tharli nangji puta nanglitum rat aphan lamchak chechakdet seta nanglitum klem haihedetlo. Pini nanglitum keche kebe atum aphan patta pipe. Netum ke keche kebe atum aphan ke longle asap ta pipe pu nanglitum social media along kachethan kachepaklang lake rat atum aphan nangli pachobai pamelo. Nanglitum pi-etlo. Nanglitum pibomlo. Meyadi patta pen chenglok tame nangtum pibomlo. Lapen ahoi adui setame nanglitum chelangdun thekthek penlo. Pini Karbi Anglong alongle keche kebe atum nangcherai laplo lake ahoklo lake. Kopi apotlo ma pulote non la longle phelang nangkachesong atum aphan kenep brong abang ke ladaksi pini nelitum rat atum nanglitum aphan non council kechari atum aphan nanglitum chokche pu ke dak nangchinidaklo. Lasi pini Karbi Anglong arat kadokave atum tame penang atum Tuliram Ronghang aphan kachoro pi-ale dolo non. Kopilo kachetheklong? Nanglitum media along pulo, Tuliram Ronghang dotik ke netum ke alang alongsi cherapdunji. Nanglitum alangliphan kachiki pen pi-alelo. Tuliram Ronghang dotik ke netum ke alang alongsi dodunji lapen Tuliram Ronghang abang ke Karbi akhei aphan chinghonpik lapen aning mepik pu nanglitum akipu. Chohoilo non Karbi atum aphan, kachesong atum aphan, nanglitum keduk kelak heme jangre alongle apharman nangkachesongpi lapen nangkeraipi atum aphan nep rong ke. Kopi kachinghon la? Tuliram Ronghang aphan kero atum, pini BJP along kedo Karbi atum, Chetherak nangji nanglitum. Mesen jongsi klempo asonte, neli ahin pen amatsi kachoroji ke aphrangsi neli choroji. Pini Karbi Anglong dak council along pini anta aron kaselam haihedet ke, lake Che Kebe atum aphan kaphere ajoine, Tuliram Ronghang ke. Ladak amatsi chinidaklo, non ta ke Che Kebe atum longle patta nangkachehang, dim klong nangkachehang, labangso KSA hamphang asong lapen social organization atum, penang atum an chingrumsi, labangso kachesong, labangso kamkhe apotsi Tuliram Ronghang ke Che Kebe atum aphan akanghon ajoinesi Karbi aphansi kachinep. Neli pudamji abang ke lalo. Tuliram Ronghang jongsi la ilitum Karbi akhei alongle aphelang kachesong atum aphan jakong kipidunji, kerapdunji, kopine kesiksak kapisung do pulangte ne dolo pu kipudunji kali. Che Kebe atum aphan nanglitum chesongdetpo ajoinesi keneplo lake. Litsong Rongphar aphan lasi keneplo. Litsong Rongphar komat amonit? Karbi arat atum kaiketa social media alongsi langlo, theklonglo. Lata inut Karbi akhei aphan kachinghon abanglo. Alangli BJP along dodedet pu nangli kelang seletsi nangli kenep ma? Pini Litsong Rongphar alangli nahok a-political asong ta dunde. Alangphan thangta kali amonit pu ajoinesi nangli Tuliram Ronghang ke kepanep ma? Pini longle phelang aron revenue EM atum keklem chokche pu ajoinesi kachesong ke mati. Pini SK Mondol atum keklem chokche, circle officer atum keklem chokche pusi revenue EM atum longle phelang chelangdundedet. Pini adui ahoi council atum chelangdundedet. Lapu laso ajoine kachesongsi kenep pulongte, pi ale dolang? Lason atum aphansi pini phatek bek rong pulongte, konatsi Karbi atum chesong athai dolang? Konatsi Che Kebe atum a-party party nangchesongsedetpo? Pini a-party party longle nangkachehangdun, media kevang apak apak vanglo. Pini patta nangkehangdun apak apak Bindia along Che Kebe atum vanglo. Lahai ajoinesi pini Sixth Schedule area along abangke Che Kebe atum aphan longle pi longle. Lapen nangtum Karbi Anglong alongle along longle phelang nangkachehangdunji arai ave. Konat pen aron pensi longle nangchehangdun ma pusi pini KSA hamphang asong tame kachesong ke. Pini Tuliram Ronghang aphan le chesong kali. Tuliram Ronghang aphan kachesong atum komatlo? Tuliram Ronghang atum aphan kachesong ke Dipok Dey, lapen Motna Chauhan, lapen akaprek kaprek kedamtang atum ne amen chini-etlo. Social media along kevang candle kairepsi penang an atum kachesong vanglo. Komat aphanlo? Tuliram Ronghang aphan. Pini KSA hamphang asong atum kachesong komat aphanlo? Che Kebe atum aphan. Pini council anghoi atum aphan le kachesong kali. La buji nangji. La chechini nangji. Lasi non Karbi hiar aphan kachinep aret ke, nangli Team Karbi Anglong atum, CM Tuliram Ronghang, nangli kopilo ale kelongji? Nangli ko-anlo keplang-iji? Nangli ko-anlo nangli inghoi arji kedingji? Labangke nangli Karbi akhei aphan nangli chinghonji te chinghon pamenon. Lapen bang akhei aphan jongsi kanghonji le pute, nangli Karbi Anglong pen mo nangli labangso BJP sorkar, lake sorkar pu alam abangke lake pini dokok dover ta thek lapen penap avedet ta thek. Amun alam abangke. Lasi mo labangso asorkar jongsi nangchelarphit pulote, nangli koson pensi Karbi Anglong along nangli mesenji ma, hingno dakji ma, lale nangli, nangliso aphan nangli chematha nang. Dak pen nelitum nangpuji abangke, nelitum APHLC asong pen nelitum nangpuji abangke, mo aphi aphan nangli mesenji ma, hingno dakji ma, lale chematha nang. Pini abatai batai Karbi arat atum aphan nangli aduk inghoi rong. Pini abatai batai kachesong atum aphan nangli kenep aduk inghoi rong. Pini abatai batai nangli khei apharman kachesong atum aphan nangli kapasung. Apotsi nangli non labangso achatai along pen nangpulo, nangli non sorkar dotik ke, nangli inghoi dotik ke nangli ninghang aling chiplang-on. Sitame mo labangso inghoi pen jongsi nangli mo che-o bup arni te, nangli somar lapen nangli somar mesenji ma hingnodakji ma lali matha nang. Lasi neli labangso achatai along pen neli pulo. Pini nangli Tuliram Ronghang, nangli lapu jongsi kachesong atum aphan nangli kenep kangnang, kaiketa klembomle pulote, nangli laso ateng pulote, nangli Karbi akhei aphan kachinghon asapnat puta nangli ave. Lapen nangli kapachobei number one lo nangli. Pini keche kebe atum aphan abang ke bikoksi nangli Karbi atum aphansi kenep ke lake, nangliphan condemn lo. Dak Duarbagori APHLC ahin pen abang ke nangliphan condemn lo. Lasi pini kadokave la social organization lapen hamphang asong kedo atum an aphan sitame neli labangso achatai along pen kipuji abang ke lahelo. Ilitum alangliphan council anghoi pen jongsi ilitum pasunsi le pulote, ilitum a-Karbi ke chesong thekthelo. Keche kebe atum aphan chesong thekthelo. Kopi apot ma pulote, keche kebe atum aphan kachesong atum aphansi pini Nep rong, Jerbeng rong, Ther rong, lapen aduk inghoi rong pulote, ilitum kevangjilang arni abang ke komatlo, ilitum alongle phelang keche kebe atum patta dodong dodong, ilitum apatta kedo alongle along hem nangkimpi-et seta, nangcherai-et setame, komatlo kipuji? Komatlo te kachesong haiji? Chesongdun haihelo. Tuliram Ronghang dotik ke Karbi Anglong alongle ke lake lukson sopji, lapen nahok sopji, lapen duk sopji, lapen sung sopji. Pavir kangdet khangangji. Virvelang, dolang pu ajoine si alangli CM anghoi alangli dobomlo. Alangli CM anghoi chohangbomlo. Alangli CM anghoi, alangli anghoi, alangli nonpu tame alangli che-ungtungdetlo. Lasi labangso anghoi kache-o longle, kache-o-edetji aphan, labangso anghoi kache-o longledetji aphan ke alangli keche kebe atum aphansi alangli ke chiki pamelo. Tangte pini Karbi atum alangliphan chinghon seta pialelo. Pini Karbi atum alangliphan chorolo, CEM Tuliram Ronghang aning mepik chingki mepik pule ilitum choro ta ilitum pialelo. Ilitum aphan nangkanghonji abang kalilo. Non keche kebe atum longle patta nangkehang, lapen dimklong nangkehang. Pini media kevang apak apak media vanglo, therlo, pinremlo. Halatum aphan ke bikoksi pini Karbi atum aphansi alangli keneplo. Karbi atum kachesong atum aphansi jakong pebuplo. Lalo le pulote alangli non kevangji ta alangli keche kebe atum avote pen jesi alangli council chepahaiji. Neli dak pen pudaklo. Keche kebe atum aphan council, keche kebe atum avote pensi council anghoi ingni thujilang. Ansi alangli ako Karbi Anglong alongle do-an alangli pavikang lapsi alangli ke inghoi suin ta sunpo. Alangli hengno pikji la. Alangli Karbi alongle non dolang. Alangli la pavirkang u tangte tiksi alangli ke non la council along ingni bompo. Lapen alangli council anghoi alangli non cherai bompo. Keche kebe atum aphan longle phelang ron tangte tik lapen patta kepi alangli pachetangte tik ke alangli ke anghoi ingni bompo. Lake keche kebe atum pensi alangli ke labangso anghoi ke alangli chepalong bompo. Lasi pini Karbi arat atum an neli labangso achatai along kipuji abang ke lalo. Lasi ilitum ta alangliphan chesong nangkokpo non abang ke. Alangliphan chesong nangkokpo. Pini KSA hamphang asong adut an aphan ta choningrilo. Pini ke keche kebe atum aphan chesong sedera Tuliram Ronghang aphan chesong nangkokpo. Tuliram Ronghang aphan chesong lonang. Nangbarnoi kadokave la Karbi Anglong social organization lapen hamphang asong kedo-an lapen Karbi arat atum an tame alangliphan chesong nangkokpo. Alangliphan anong ke chesong lonang. Alangphan keche kebe atum alangphan un-an pangton nang, un-an pather nang, un-an papinrem nang. Ajat alam sitame ilitum Tuliram Ronghang aphan kapinrem lapen kasorsar ke lamthe ethe ta voidun nangne. Madu ta chesongri, Tuliram Ronghang aphan pini la-an nangkapinrempi, la-an nangkapupi apot pura chesong nangne. Tuliram Ronghang aphan chesong nang. Lapen alangliphan council anghoi pen pasun nang. La-an atike ilitum adet reng, kereng me monsam avelo. Ilitum Karbi Anglong monsam avelo. Alangphan anghoi pen pasun. Ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum an alangphan chesong nangkokpo. Alangphan chesongsi pulangte itum alongle aphelang lapen heme jangre keduk kelak apharman avelo. Keduk kelak apharman an ke bang keche kebe atum nangcherai-etpo. Apotsi ilitum non abang ke keche kebe atum aphan bikok ra itum Karbi si kechokche apotsi, council kachari abang si kechokche apotsi, ilitum alangphan si chesong nangkokpo. Kadokave Karbi arat atum an sitame neli labangso achatai along pen kipuji abang ke alangphan Tuliram Ronghang aphan chesong nang. Chesong nang, nangbarnon, lapen vangnon, lapen thek-an alam, lapen thek-an agyan pen, lapen thek-an ajakong pen, lapen aron ateng pen, ilitum charli pamira, ilitum adet alongri nangpavirpidetpo apotsi ilitum alangphan chesong nangkokpo. Ilitum keche kebe atum alangphan kapinrem, alangliphan kether, alangliphan anghoi parlukrak ta un pasuntuk ta unpo an, alangliphan ujot kebi, ujot kepai ke-en lake alangli aning oi thekthe lapen nep thekthe si. Pini keduk kelak apharman alongle kacheraikom keche kebe atum aphan kachesong abang aphan si nep ponbom, ingnang ponbom apot alangli ke Karbi akhei avi avelo apotsi ilitum ta inghon nangnelo. Lapen alangphan ke ilitum tame man ta pi nangnelo. Lapen alangphan abang ke ilitum ke ru ta nangnelo. Lapen jongsi mane abang si alangphan keru lang pulangte alangliphan tame ahok aron ateng pen ingsai nangkokpo. Alangliphan jongsi pini anta Tuliram Ronghang mesen pu alangliphan keru abang ke pini Karbi Anglong atum an ke labangso monit kedengje a media along lapen a Facebook, YouTube along ke comment pen ajok alangliphan kaperem lapen alangliphan kangton lapen alangliphan ke jumeme junono alangphan pinremdun nangji. Pima pulangte alangliphan abe kedun apot. Alangli along dodun ra nangnelo. Lapen alangli lam arju ra nangnelo. Lapen alangli berdo ra nangnelo. Kali le pute ilitum ove kimi atum ke mo edim iklong amatsi itum avedetji. Ilitum ove kimi atum ke mo edim iklong avelo. Lapen ilitum alongle pherang avelo. Lapen ilitum adet amatsi avelo. Mo ilitum non ke KSA hamphang asong do-an punon, social organization atum an punon, pini voreng keklem atum an sitame mo lahai kadokave ta chelongle-etji. Karbi akhei amatsi ilitum aphan ke non ke mo ke ilitum aphan Tripura asonsi nangpaman kangdetpo lake. La mo itum ejakong ta avelo. Lapen itum ekhei ta avelo. Lapen itum e Karbi Anglong amatsi itum ke ove kimi atum ke angtan kachongdat damsi plengsetpo. Karbi Anglong alongle abang aphelang abang ke bang angtan pen kevang atumsi nangcherai-etpo. Non Tuliram Ronghang akamatha ateng le pulangte. Lasi ilitum non abang ke Tuliram Ronghang aphan itum chesong nangkokpo non abang ke. Lasi la non abang ke kadokave Karbi Anglong arat kedo atum an sitame alangli atolot do ra renoi lapen do nangnelo pusi neli labangso achatai along pen pulo. Nangliphan nangnep tame, neliphan nangnep tame, halaphan nep tame, ilitum kachesong abang ke Tuliram Ronghang aphansi itum chesong nangkokpo.